Ujuk dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi guys di channelnya Centeng BGDes. Hari ini saya lagi mau servis nih guys tuh ya. Lagi batuk-batuk nih motor nih. Mesti di servis nih. Bukan orang aja guys yang mesti dikasih obat. Motor juga dikasih obat juga nih guys nih. Biar sembuh nih, biar sembuh. Biar sehat tuh. Bersihin guys tuh. Bapak Ramdan nih biasa rutin nih guys sama Bapak Ramdan, ikutin terus guys di channelnya Centeng BGDes dan jangan lupa tuh tutul warna merah, oke, subscribe-nya tuh cangcingnya babe mas-mas mbak-mbak, oke, ikutin terus channelnya Centeng BGDes. Masih bersama saya nih lagi nyervis buka guys tuh, bersihin loh biar kinclong nih suaranya, biar mantap. Kemarin kan suaranya agak batuk-batuk gitu guys, kayak orang gitu, gitu. Kan lagi servis, lagi diobatin guys. Ikutin terus guys seruannya, oke? Ini lagi tes guys nih, ada suara-suara gitu guys nih, bannya juga nih yang kurang enak guys, dari kemarin ada berbet-berbet gitu guys suaranya guys nih, makanya dicoba didengerin sama Bapak Ramdan. Kemarin kan ada suara-suara kayak apa gitu, gimana gitu guys, kurang enak guys kayaknya, makanya coba nih. Alhamdulillah sih penbelnya juga masih agak bagus guys, dan semua sih masih bagus. Kalian belum lama kan habis diganti juga tuh bannya guys, CVT nya baru yang kemarin diganti tuh masih bagus, sampai karet penbelnya juga masih, alhamdulillah masih bagus juga guys. Dan ini cuman ada suara-suara yang kurang enak juga guys, lagi dicari-cari gitu guys. Ikutin terus guys di channelnya Centeng BGDes dan jangan lupa
betul warna merah. Supreme-nya oke. Cangcingnya babe, mas-mas, mbak oke. Tuh ikutin terus di channelnya Centeng Begres. Oke, lagi nutur tuh Bapak Ramdan lagi nyari guys, lagi bersih dikit guys. Nah, sekarang lagi menyalakan kompresor guys, nyalahin dia, disemprotin biar agak bersih guys. Persiapin pencucian nih, bersihin alat-alat kuncinya dan sama sedikit bensin guys buat bersihin apa baut-bautnya guys. Nah itu nggak buka guys, buka penbelnya, pernya guys, buka dibersihin guys, bersihin pokoknya semuanya dibersihin guys ya, kinclong ya, nggak batuk-batuk tuh motornya. Nih HP saya biasa 3 bulan sekali guys, 3 bulan sekali atau 2 bulan sekali guys. Bapak Ramdan rutin guys, Bapak Ramdan. Bapak Ramdan lagi ngambil bensin guys buat bersihin. Pokoknya ikutin terus guys gimana Centeng Begres keseruannya. Oke. Ya Pak. Wah, apaan tuh? Buat tangga
enggak. Ngikutin channel Centeng Bagides tadi habis selesai servis biru guys. Tadi kan biru batuk-batuk guys, sekarang sudah sembuh guys, sudah agak mendingan guys, udah kinclong, bisa untuk jalan-jalan lagi guys, bisa keliling-keliling lagi guys. Oke, ikutin terus guys di channelnya Centeng Bagides, dan jangan lupa tutul warna merah subscribe-nya, encang-cingnya babe mas mbak oke, di channelnya Centeng Bagides jangan lupa tuh, oke, kesurannya, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Centeng.